jalan Selingkah, dekat rumah si toko di aspal, Duk. Ko lah licak nian jalannyo, Duk, sekarang ko, Duk. Mano lah Aduk tau, Lum. Kini ko kan Aduk ko bukan pejabatnyo, Lum. Betul jugo dak, Duk. Aduk ko kan bukan pejabatnyo. Kelep lupo, Duk. Tapi, Duk, semoga bae lah, Duk. Karno ku lupo ngomong gini, jalan Madrasah Payo Selincah dekat rumah kito ko cepat diaspal, Duk. Oh, besak-besak lubangnyo, Duk. Apolagi kalau Kulup ko nak pergi ke sekolah. Beh, kotor nian sepatu Kulup ko dibuate. Tambah lagi jalannyo ko licak terus dalam pulo genangan aeknyo tu, Duk. Semoga bae lah dak, Duk, cepat diaspal lah, Duk. Nah, elok lah pulo kalau kau becakap macam itu ko, Lup. Kasian pulo Aduk nengok kau ko, Lup. Kalau balik sekolah samo pergi sekolah, sepatu kau ko, Lup, kotor nian Aduk tengok. Nah, moga bae pemerintah kito ko dengar. Kalau jalan Madrasah Selincah ko yang rusak kek kau bilang tadi tu, cepat dibaikin, cepat diaspal. Biar anak-anak ko yang pergi sekolah, sepatunyo tetap mengkilat ko, Lup. Iyolah, Duk. Moga bae pemerintah kito ko dengar apo yang kito omongkan. Terus jalan kito ko cepat dibaikin. Duk, Duk. Kulup ko nak main dulu yo, Duk. Kawan Kulup ko lah nunggu di luar, Duk.